Битарты Вячеслав фембӕлд Ӕрыдоны районы цӕрджытимӕ. Ацы хатт нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ сӕ фарстатимӕ ӕрбацыдысты Къостайыхъӕу ӕмӕ Кировыхъӕуы цӕрджытӕ. Традицимӕ гӕсгӕ Битарты Вячеславимӕ районмӕ ацыдысты министрадты ӕмӕ профилон уагдӕтты минӕвӕрттӕ. Фарстатӕ бирӕ уыдысты, сӕйрагдӕр зӕххыты. Мин гектары зӕхх равӕрдтой аукционы. Уыцы хъуыддаг тыхсын кӕны Къостайыхъӕуы цӕрджыты. Битарты Вячеслав зӕрдӕ бавӕрдта ацы фарста аиуварс кӕнынмӕ сӕм кӕй фӕкӕсдзӕн. Зӕххытӕ ратдзысты бынӕттон цӕрджытӕн. Уыдонӕн бар уыдзӕн зӕххытыл кусын, фӕлӕ сӕ сӕ бон къухӕй-къухмӕ хаццоны раттӕн нӕ уыдзӕн. Ӕрдзырдтой ма доны фарстайыл дӕр. Доны хӕтӕлтӕ районы заууатмӕ ӕрцыдысты. Битарты Вячеслав цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министр Тамайты Майранӕн бабар кодта ацы хъуыддагыл бакусын. Къостайыхъӕуы цӕрджытӕ та нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн радзырдтой, сӕ хъӕуы спортивон фӕз кӕй нӕй, уый тыххӕй. Дзуапп сын радтой, цӕмӕй хъӕугӕ гӕххӕттытӕ ӕрӕмбырд кӕной ӕмӕ сӕ курдиат бадӕттой федералон программӕйы архайынмӕ. Сӕргълӕууӕгимӕ ӕмбырдмӕ ма ӕрбацыдысты Ӕрыдоны районы иннӕ хъӕуты минӕвӕрттӕ дӕр. Зӕгъӕм, Цымытийы цӕрджытӕ хъаст кодтой, хъӕуы фӕндӕгтӕ ӕвзӕр уавӕры кӕй сты, уымӕй. Уымӕй уӕлдай ма сӕ культурӕйы хӕдзар дӕр заууатмӕ кӕй ӕрцыдис, хъӕуы йӕ цалцӕг кӕнын. Битарты Вячеслав куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй хъӕуы федералон программӕмӕ гӕсгӕ сараздзысты ног объект. Иу риссаг фарста ма куысты бынӕттӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уый. Фӕсивӕд кӕм фыдӕбон кӕной, уый нӕй. Битарты Вячеслав сын зӕрдӕ бавӕрдта, ацы хъуыддаджы дӕр сӕм кӕй фӕкӕсдзӕн, уымӕй. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй хъӕуы хъӕууон хӕдзарады куыст кӕнӕн ис, хъӕугӕ фадӕттӕ сын аразынц. Бынӕттон цӕрджытӕ ма рӕвдауӕндӕтты бынӕттӕ фаг кӕй нӕй, ууыл дӕр тыхсынц. Детский сады тыххӕй мӕ фӕнды зӕгъын, тынг бирӕ сывӕллӕттӕ нӕм, фӕлӕ нӕм бынат нӕ фаг кӕны. Нӕ дзы ис дзы помещени, ӕртӕ помещени дзы и, фӕлӕ ёс ӕртыккаг помещенийы нӕ дзы хуыссӕнтӕй, нӕ дзы стъӕлттӕ, бандӕттӕ мӕ сывӕллӕттӕ бирӕ сты. Мӕ мӕ ёй тыххӕй фӕнды зӕгъын, цӕмӕй нын исты хуызтӕй, кӕд йӕ бон у, уӕд нӕм фӕкӕса ӕмӕ ёс ӕртыккаг группӕ байгом кӕнӕм. Битарты Вячеслав ныфс бавӕрдта, ацы хъуыддагмӕ йӕ хъус кӕй ӕрдардзӕн, уымӕй. Ӕмбырды цы фарстаты кой скодтой, уыдоныл бакусдзысты. Уымӕй уӕлдай ма республикӕйы цӕрджытимӕ дӕр ӕмбӕлдзысты. Ныр та мӕнӕ ӕрбацыдыстӕм Ӕрыдоны районмӕ, цӕмӕй афтӕ фембӕлӕм алы хъӕубӕсты дӕр, ма ныхас кӕнӕм, цы куыст кӕнын хъӕуы, цӕй фӕдыл кусӕм республикӕйы хицауад, цы хъуыддӕгтӕ бакӕнын хъӕуы фыццагдӕр, Цы хъуыддӕгтӕ та уал фӕлӕудзысты, уый тыххӕй ма бирӕ фарстатӕй ӕмӕ сыл иу бонмӕ сӕ аскъӕнӕн нӕй ӕмӕ сӕ иу бонмӕ нӕ аскъуыддзаг кӕндзысты. Фӕлӕ сӕ сбӕлвырд кӕнын хъӕуы ӕмӕ сӕ дарддӕр архайдзысты.